n'wina mi nga ganya mu tiva ku hlonipha swisiwana. A hi hloniphaneni. Hayi ku leswi mi nga ganya mu nga humeleli mu yo swi lava ku humelela. A wu yo swi lava ku humelela. U yo zamazama swi ku fambela kahle swi ku pfumela. Xikwembu xi teka xi ku tamelisa, se u za u tikuma u ri kahle. Na xo xisiwana xa zama swo yala. Nkarhi wun'wanyana nkarhi wa xona wo ka wu nga se fika, loko u ta fika Xikwembu xi ta teka xi n'wi tamelisa. A ku na ntlhari ka leswiya, futhi a ku yo matha. Ku hava loyi a nga matha, ku hava loyi a nga tlhariha ka swona. Kumbe u nyanga leyi loko u tshembaka loho kumbe u yo khendla, u tshemba nyanga. Hambi hi nyanga loko ya ka ya ku tlhavela kumbe u ya ku khendleni, loko yi teka murhi yi ku nyika yi kale u khongela. I ku Xikwembu ni kombela murhi lowu ni tekaka ku nyika loyi u ya tirha, swi mi fambela kahle. Se a hi hloniphaneni. Futhi swilo swa unyanga loko u ri ku u tshemba unyanga, swa nyamalala swilo swa unyanga. Swi na guarantee. Nkarhi wun'wani va ku nyike 5 years kumbe 10 years kumbe 20. Loko u fika nkarhi wo fa kumbe swi hela, ti-business ta wena hinkwato ti hahlukela. Se swilo swa Xikwembu a swi nyamalalisi mpulu. Swa nyamalala na swona mara swi nyamalalisi mpulu. Swi na guarantee swilo swa Xikwembu i mafanatso. Mara loko yo za swi ku nyamalalela swilo swa Xikwembu, swi ngo u bayizela vanhu. Se xi teka xi ya nyika van'wanyana lava va nga ni tingqondo ta kahle. Se a hi hloniphaneni ene Xikwembu a hi xi rhangiseni phambeni ka swilo swa hina leswi hi swi endlaka, hi tshika ku delelana.